Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan semi, kardom pi pajir puniklo. Pini abirta thanbang, nelimen, Sami Mirdan Phangchopi. Tangte non, birta angton pen arjupon iktha. Bokolia Police Station keparlo angkang along ganja pen inut abangpi kachingneng. Bokolia Police Station along kedo raikom saike atum cheroktok ajok Bokolia Municipal Board angkang Janata Hindi High School adung along idon ahem raki beha klembang mate ganja kejor chonghu pu Bokolia raikom saike atum joijoi pen birta kelong atengsi Matijong niphai 6 arni kangsam porphai 5 ra minute 30 apor malom raikom saike atum kiri kakhuruk asai dengponsi ongdung ganja neppon longlo. Ganja pen kachingnang chek abangpi aphan raikom saike atum cheparu dengponsi klardak alamthe kachiniji aphan karju patertok asai klembomlo. Phuloni pen Aron Kathar report, Karbi Anglong TV9 News. বাইদেউ, কি হৈছে? আপোনাৰ নামটো কি হয়, বাইদেউ? নামটো কওক। কিমান দিনৰ পৰা কৰি আছে বাইদেউ এইটো? Sangita Mirdha ahem pen barjui amat chiklo jonni plengdet anta hem chevangvedet. Lakha 24 Deopani MAC constituency ap keparupon Borpathar Police Station angkang Silonijan Sardoka arong amekar Thomas Mirdha achor Sangita Mirdha chiklo jonni plengdet anta hem nangcheleledet pu abirta nelitum pherangke atum aphan birta nangpali. Lasonsi birta kerip dam ahut nangkesung kephovek ahemtun atum pen kepachinidun ateng ke Sangita Mirdha kedamtang achiklo hem pen barjui amatsi nonpu anta hem chevangvedetlo. Laso ajok adon arap ahem pen chenglok penang an chiriponlo, bonta nonpu an sitame chetheklongledetlo. Sangita Mirdha lake asomar banghini lo, lapen akibi abangke chulang sitame chubomlang. Lasi Sangita Mirdha aphan theklong abang aling sitame la aber along kipipon a contact number 7896540990. Laso number along prapjin pen nangpachini-ikvektha pusi kesung kephovek ahemtun atum pen kachiningri pedopon. News report, Karbi Anglong, TV9 News. जहाँ भी আহে হ'লে भी মানে ঘৰতো আহিব লাগিব আৰু ঘৰতো নাই ভুলাইকে আৰু তাই ঘৰত আহিব লাগে আৰু। ল'ৰা ছোৱালীগিলাও কান্দি আহে, আশা কেইখন আহিব কি নাই বোলে আশা কৰে কান্দি আহে, সেইটো কাৰণে অলপ জল্দি অহা হ'লে ভাল। তেতিয়া এইটোৱে আপোনাক কৈছোঁ, যদি দেখি পায় তেতিয়া আপোনাবিলাক আৰু জানকাৰীটো দিব লাগে, জনাই দিব লাগিব। Ingdeng 14 Karbi Farmer Association mahang kethek arani katalon pon. West Karbi Anglong Dongkamukam Irrigation IB asai hem along porphai 8 pen Karbi Farmer Association amena alama pangjar pon West Karbi Anglong District Karbi Farmer Association amaiphu Durgeswar Ingti ahin pen. Labangso aphi ningkan 14 arta akek ingthan ponsi rat atum pen ason ason alamthe chingki chethan pon pado. Alangli pen pherangke atum angno nangkejaidun ke lapuson henlo. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Semet pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, itum Karbi Anglong, Karbi akhei atum aphan nangkapanong pisi council dolo, lapen council chief abangke CEM Dr. Tuliram Ronghang lo, lapen laso along abangke department do-o, itum farmers pen related. Farmers pen related number one abangke agriculture lo, sericulture lo, soil conservation lo, irrigation lo, animal husbandry, lapen animal husbandry alongsi poultry ta dolo, gotery lahai ta dolo, lapen forest ta dolo, dolang department lahai mukha jongsi ilitum laso apot use pame thek, pen farmers atum ta jongsi ilitum ta klemdun pame, angko hol atum ta itum aphan avarsai nangvanpi pame punte, ilitum sai chotuki arat lo, Karbi Anglong arat, itum ta ansose chingthurji, ansose aphrang damji pusi ningthelo. Lapen non an thekdam long pen abangke department pu pen ahin abangke nelitum aphan nangkerap varetji, nangkerap varet pu abangke avelang. Lasi non ephrang kevangji pu abangke nelitum council aphanta choningri-iklo. Natong ne animal husbandry penta nane training dodo, lahai training punoi, nane fisheries pen pusitame o kosonsi pangreng nangji ma, lahai a-training pusitame nangpipo nangpo pen hala longhong lapen chainong pusitame fooders pen chenglok kadokave nelitum aphanta council pen isi panong pivet pen ilitum farmers aphan nangkevanpi, training nangkepipi pu abang lasonsi kachelang kangtunglo. Lasi ilitum keklem nangji ason dolang. Anke jongsi sai chitiki arat atum jongsi ingtang kringlo pulote dak abangke laso state, laso economy pen laso alongri ke kitia ta kreng ang-e lapen akeduk pu ke avedetji bon pusi chetheklong. Tangte pini abirta ke la-ansi ingtonpon-ikkoklo, dumi thakme.